jɔw. Ci duɔ̱ɔ̱rku bɛ raar täämɛ mi yikɛ kuɔ̱n ɣöö dee kɛ wä wianɛ wi̱i̱ cäärä yɛ mëë nɛɛnɛ Gatwec Awiɛk kiɛr cäŋ i̱. Ca wee ŋuɔ̱t malä tëë kɔn tëë la̱r kɛ 28, kɛ 2 United i̱ go̱o̱rkɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ bi lät, but ŋuɔ̱t ti kɔ̱kiɛn ba ka̱m raar kä South Sudan ɛn täämɛ mɛ tɛn ruacɛ. Tëë kɔn tëë ca la̱th läätdä kɛ mal ëë naŋ rɛy Gat Macar biɛ kulɛ wä yiɛn ɔ. Kɛ 2018 ca wee cikɛ bi lät. South Sudan tɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ŋuɔ̱t ka̱m raar. Cɛ dee puɔ̱c kɛ ɣöö ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë ca rialikä tëë ya thac malä tëë te a dhap ti kɔ̱kiɛn diaal thi̱n, tëë thɔaak thi̱n, tëë nɛy ti yual ŋa̱a̱n thi̱n, kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca rɔ kom tëë cualɛ SSOA. Thɔaak kɛ nɛy ti ŋuan kɛn SSOA tëë kɔn ti te läm a kɔlɛ ja wi̱i̱n thi̱n, te wut mi ca cɔl, te wut mi ca cɔl Pagan Amum thi̱n, te wut mi ca cɔl Cämthɔlɛw Cäŋ te thi̱n, te wut mi ca cɔl Gat Atek thi̱n kɛ nɛy rɔ diaal te ca rɔ̱diɛn mat kɛn te bi bɛ te ciöt ëëdan ëë cɔal ɛ SSOA. Kɛ kɛn ti te gat dee diakä te thi̱n. Mal ëëdan ëë wa thany ëë wa mëë wa rialikä Gat Macar ëë lät kɛ ni riɛŋ Khartoum ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ba nyɔk nööŋ ba naŋ ni Addis Ababa kä ba naŋ Jubɛ. Ca ti diaal ti dee lät ca kɛ rialikä la ɣöö dee kɛ la̱th lätdä kä South Sudan. Ɛn täämɛ min ci wut mi ya cɔl i̱ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juk Caw. Ci ɣä tekɛ power mi ci Riek Macar wä cop ni luaak. Ya̱ tëë diaal i̱ kɔn yakä dä ɛn täämɛ mal ya wä ba dä. Ba ŋuɔ̱t kɔ̱kiɛn ka̱m raar kä mal. Bɛ tekɛ ti ba bä ka̱m raar thi̱n ti ba dä thi̱n. Ɛn ŋuɔ̱t in nhiam mëë la̱rkɛ kɛ 2013 ëë ca lar mäni ɣöö nɛnɛ dee dee mɛ cualä Macarɛ kä dee yɛ kuany i̱ kuany kɛnɛ na kɛ thɔa, kuany kɛnɛ na kɛ ɣac ɣöö, kuany kɛnɛ na kɛ ɣac ji̱ ba rialikä la Macarɛ. Ti mi wa wä moc därä bi mi wa wä käräcu ba kä nööŋ ba wec kulɛ bä gaŋ ɛ kɛn bi nɛy tëë te rɛy wec ba kä lɛ bä nyɔk nööŋ ba kä luɔc mëë dänä. Wa ba dä Makuei Lueth. Thilɛ a lak kɛ kɛɛl kɛ kuany. Kɛn tëë kɔ̱kiɛn tëë diaal tëë ca mat a dhap diaal tëë go̱o̱r kɛn ɣöö ba länɛ kuany kiɛ ba länɛ mal kä Jinub Sudan tëë go̱o̱r kɛn ɣöö bi na wä kuanyɛ ci Makuei Lueth yɛ lar cikɛ lät. Ɛ yɛ nɛn dee gua̱a̱m ɛ yɛ rɔ dhɔm thi̱n ɛ wanɛ mɔmɔ wëë ruac kɛ gaat kɛ dhɔr nan ɛn ca cɔl ɛ dit ɛ kuɛk ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɛ lɛ wä jiö täämɛ ɛn kumɛ a thial law Makuei ka yɛ puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ a thial lɛ mɛmɛ. Mä wëë wä lät ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn dhɔr ɛmɛ cuɔl a wi̱lɛ bɛ nöŋ duëël gɔ̱rä kä bɛ nöŋ duëël wal gaat kɛ te riɛn pat. Cuɛ wä bɛ la ɣa̱c ɛ tääni ruacɛ i̱ wi̱cɛ moc kumɛ dɛɛr. Kä dhal kɛ ni ɛn Jubɛ, ɛn Jubɛ min tekɛ thi̱n thilɛ mɛ gɔaa ma thi̱n ɛn te ti pany. Te ni kɛn lätdä mɛ dee kulɛ wä nööŋ baat ca kä nyɔk ɛ kuenyɔ kä tekɛ lätdä ɛn täämɛ kuɛ wi̱cä lɛ gäny cäŋ ɛ ruacɛ thi̱n ɛn wur ya cɔl ɛ Makuei Kayɛ. Ci a dhap tin kɔ̱kiɛn yɛ ka̱c nhial yɛn nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn 4 wi̱cɛ 5 kiɛ wi̱cɛ 4. Ci kɛ kään kä kɛ wä ɛn gueth duɔl ɛ ŋuɔ̱tnä tëë jiök kɛ dee ŋuɔ̱t wädä kä kua̱r ŋuɔ̱tnä tëë diaal ëë kɔn tëë ti thi̱n cäŋ ëë lat kɛn ɣöö nɛnɛ bi naath wä malä kɛ 2018. Ɛ yɛ tɛnɛ nɛy ti yɛ däär ya ca thok yɛn wä lɛp ni wi̱i̱ cäärä ti ruac. Ci duɔ̱ɔ̱r jiääk i̱ ŋɔaa diaal ya rɔ̱diɛn dup in täämɛ. Min luni ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci mal ëëdan ëë naŋ kɛ rɛy kɛ 2018 cɛ da̱k. Täämɛ yuk duɔth ni ɣöö bi lät ni ɛn government kɛ lät kɛ tëë kɔn ɣöö nëëdan cɛ ben ɛ pɛl mi go̱o̱r nɛ jɛ ɛn ɣöö ba mal naŋ rɛy bi a dhap tëë diaal ëë te raar ba rɔ̱diɛn rol bɛ cu ŋot kɛ mi lätdɛ la̱tdɛ cär kɛ min cɛ la̱tdɛ la̱t täämɛ. Kiir Mayardit la Kiir Nyawi̱n Maŋu la Kiir Kuet Piny Lual. Cɛ jiɛɛn cɛ wänä Djibouti, cɛ kuäär Djibouti ca wä naŋ kuäär thiäk. Kä cɛ rɔɔdɛ nyɔk cop ɛn panɛ jɛ cɛ bä jay ni Uganda kɛ ɣöö Yoweri Museveni go̱o̱r kɛ ɣöö ba la̱th kuäärä kɛ ɣöö nɛn däär ɛmɔ kɛn li̱w la lät ni gatdɛ. A jiɛn ëë te lätdä rɛy wec ciɛ kuäär ni mëë yikɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛ gat ëëdan ëë mackɛ kuäärɛ. Kärɛ ni luny rɛy wec jɛn ɛ nyuur ɛn wani ɣän ɛ bɛ lip ɛn kɔr ni̱n ɛ da̱ŋ diɔ̱k tëë ca lar guɛy jɛ mɛ ca naŋ kuäärɛ run kɛ tɔ̱ŋ dee yo naŋ kuäärɛ ɛn walɛ. Bɛ yo nyuur thi̱n bɛ ca ni luny South Sudan. Ti la̱r kɛ wanɔ täämɛ yɛ ɛ nuɛɛn thilɛ mɛ gɔaa ma rɛydiɛn. Canɛ kɛ liŋ kɛ nɛy ni la lär kɛ kɔn ɛ kɛn kua̱lɛ kɛ bämba kä matdä kɛ kɛɛl kɛ tɛth lɔaac ɛmɛ kɛ ɣöö banɛ kɛ ŋa̱cnɛ ɛ ta̱a̱diɛn. Ci luk ëëdan ëë dee mëë ca luk cäŋ ëë ca nyɔk naŋnä kä yom ji̱mɛ jɛn ba wä luk thi̱n ɔ cɛ te kuäär ŋuɔ̱tnä kiɛ gaat dhi̱mä wa ci yiëëdɛ jiɛɛn. Cɛ yo̱o̱ kään thilɛ luk ŋuɛ̈ yal nyɔk kɛ lat ca wä bi na bɛ nyuurä kɛ yom ɛ ji̱mɛ. Ba thɔɔk bɛ cop guäth in bɛ cop. Duundɛ ɣöö ruac yɛ la̱t yɛ thiaŋ yɛn gaat raan ɛn ɣöö ko̱r. Cäŋ banɛ jiɛc rɛydan banɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r wiew nɔ kɛnɛ ban tek rööl tin kɔn ba kä wɛl ɔ. Ŋa̱c jɛn ɣöö jɛn tekdan kä ba gaat kɔn te luaak ba kä lony. Cu min ŋot ko̱r rɔ kä Maiwut te kä Lɔŋ Ciök ŋot kɛ Nathɛr mɔn te rɛy lɔɔk mɔ. Kä bi te kä Bɛntiw bɛɛr thun. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi ɣä ŋot kɛ mi ruackɛ ba wee mal cɛ da̱k. Banɛ ŋuɔ̱t ti ji̱ diɛn banɛ kɛ nyɔk kui̱ny. Kɛ kɛn cuak cuak ti nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ la̱r kɛɛl kɔn kä Thudan mal kɔ. Min dee rem ni yɛ kä Thudan kɛ ciɛŋ ŋuɔ̱t ni tëë ta̱a̱ ta̱a̱ thi̱n tëë cɛ jiö cäŋ ëë kɔn go̱r kɛ ɣöö ba ŋuɔ̱t ba kɔ wä moc rɔ niɛw. Kä cɛ jiɛt ɛn nɛy ti ŋuan yuarɛ ɣä kä kɛn ti nhɔakä jɛ kɛn ɛn ɣöö dee ciaŋ nath dee go̱r ɣöö ba luɔc guäthdɛ. Kɛ ɣöö kɔn takɔ guäth mi cuc cuc mi kuɔk kɛ rɔ̱ɔ̱da tɛkɛ ti ŋuan ti ka̱a̱th kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn. Kua̱r diaal ëë la kua̱r ŋuɔ̱tnɛ tëë la ta̱wä kɛɛl ɛn wanɛ tëë la̱t kɔ kɛɛl cikɛ jiɛɛn. Ci bɛ ben nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ti lät ram ɔ kɛ jalap dɔ yi tɔ̱ nɛy tëë ya kuany ɛ Nuäär community tëë la lät kɛɛl kɛ kɔ. Tɛkɛ reaction mi di̱i̱t ma ka̱n luäŋ ni mi biɛ luäŋ ni Kuoth rɛydɛ. Kɛ kua̱r tin ji̱ diɛn tëë ca bɛ ji̱ ɛ jalap wä jalap lo̱k ni wä ja̱l kɛ kɛɛt ni wanɛ bɛ yu mam ni ya Sultan taal. Inta Sultan biɛ jiɔ ha̱y kɛ ɣöö Nuäärä ca kuäär bɛ nhɔk kɛn a leny ni ja̱a̱ŋ kɛ nhök kuäär ɛn tädi. Ni Sultan ɛ Nuäär bɛ wä ha̱y. Kuäis. Gaat fi yatu heta. Bɛ wä gaat fi heta bitaniya. Kuäis. Adina ragam hagak. Ishan kan lo fiu haja ana badarab lek telefon. Ma wëë wä tɛmɛ go̱o̱r kua̱r bɛ yɔ̱r kä ram ɔ cɛ kuany kɛ kueny dämɔ kɛ ɣöö cɛ bɛ nɛn jäl ɛ kɛɛt cɔl ɛ jɛ ɛ kuäär kɛ ɣöö kɛn ram mi jäl kɛ a thaayɛ jɛn kuäär. Kɛ kuäär mi jäl kɛ terkɛ wa ci mɔ kuäär kä kärɛk nɛ wanɛ. Ci ji̱ ŋuɔ̱n diaal ɛ kɔn mëë wee riäth i̱ tha̱a̱ŋ nath rɔ bar ma kɛm. I̱ tha̱a̱ŋ nath yɛ ta̱a̱ mëë te ga̱a̱c gat rɔ wec yɛ mɛ raan. Mëë mɛ kuäär nuäärä kä ŋuan. Cɛ rɔ bar cɛn di. Kä ci wur mi ca cɔl i̱ Tut Jɔɔk Dɛ̈ɛ̈ŋ ci wänä Jinub. Kä ci wur mi ca cɔl i̱ Jiɛmith Kua̱c Col kä Lɔw ci jiɛɛn bä guɛy ci cop ni kä Jubɛ. Cakɔ duɔth baaŋ kɔn nɛy dee ta̱ kɔn wanɛ mëë a wä ba wä rɔ bɛ rul law ti tha̱a̱c cɛr kɔn ti wä yo̱ pek ram a thia̱k mi wä kɔ jiɔ bi mäth bi dhɔrun bi ɛ moc mathɛlu. Kɔk lɛ tɛɛr yɛ kɛ rulädiɛn kɛ ɣöö dee ɣöö kä jiö ŋuɔ̱t go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱th thi̱n kɛ ɣöö ŋuɔ̱t tɛ ti ŋuan ti nuɛɛn thi̱n ɛn tädi. Ti ci gɔw ti go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ɛn la̱th läätdä kɔn ji̱ wec kiɛ kɔn nuäärä ti go̱o̱rɛ kɛ tiɛɛr ɛ kɛn go̱o̱rɛ kɛ länɛ gɔaa ɛn täämɛ. Täämɛ min jiäk thi̱n mɛ ci ŋɔaa yio̱o̱n ɛmɛ. Ca kuën ca jakä ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r a ji̱ nyiet. Kuɛn kɛ gaatkiɛn raar nhɔakä ni nyiäkkiɛn. Ji̱ nyiet ca ca̱p ca̱p ɛ kɛn. Nyier luɔm kɛ kä kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 2 miliar kiɛ 3 miliar. Kä tɔ̱ŋ bi ɛn kuën bɛ wä da̱k luaak. Mä wä kuën wä da̱k luaak ba wee kɛn yio̱w tin ca naŋ a nyier cakɛ piɛk. A kɛl mɛ lath piny kä ŋuɔ̱t ɛn ɣöö ba kɔ wä duɔl kɔn ɛ nɛy tin kɔn ɛn ɣöö ji̱ ram ɔ ba nyaadu lom kɛ yio̱w ti 2 miliar ɔ. Mä wee wä da̱k ɛn kuën luaak ŋäcni jɛ yio̱w ti 2 miliar ti bi ka̱m gua̱ndiɛn. Rɛw dɔ̱ŋ dɔ̱diɛn kä duŋ ya̱a̱ŋ ɛn te ti pa̱nyɛ ya̱ŋ gua̱a̱th ɛn tɛth thi̱n tɛth nɛy ti a jakä 500 kɛ nɛy ti ba lɛ jakä 1000 kɛ nɛy ti ba lɛ jakä kä 1500 kɛ nɛy ti ɛ kɛn ni ba jakä 2000. Ti diaal ti cikɛ lät kä kɔn gaat ɛ cu mal thil rɛydan ɛ la ka̱m wä raar mëëdan wakɔ kɛ gëëmɛ min te kɔn wanɛ. Min ŋa̱ckɔ wä diök ɛ luäŋ. Kä yio̱w biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi cikɛ thop ala yaŋ ɛ walɛ mänä thaar mɔ wä yaŋ mɔ cop kä 3 miliar. Bɛ ŋot kɛ mä bi 3 miliar bikɛ yuɔr piny. Ɛn ɛmɔ ganun mɛ kä rɔɔdɛ nɔ gua̱th ëë cakɔ gɔ̱a̱r piny. Kä cuɔ kɛ nuŋ Gat Macar cuɛ wä thany ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛn te yaŋ thi̱n. Mɔ ci yio̱w cop thi̱n ɔ jɛn gua̱a̱th ɛn bi yaŋ te thi̱n. Kɔn yaŋ mi kuɛn thaar. Mä kir yɛ thop ɛn thaar kä ɛn thaar ɛn yaŋ jiölä kɛ 200. Ɛn walɛ mi yaŋ thop kɛ 500 ɛmɛ ci raan dee jiök kɛ 200 ku tëë thaar ɛ kɛ nyɔak ɛ käm ji̱ mä derɛ kä nhɔk. Bɛ ji̱ jiök mun yaŋ kɛ thir ɛmɛ tɛth thi̱n ɛ. Ko thaar ɛ 200 lät kɛ la yaŋ kɔakɛ cieŋ ɛ kɛn kä Köör kɛ ji̱ naŋ ji̱n Junub. Kɛn walɛ kä mi tëën thuɔ̱k kɛ ɣɛɛ cay. Mëë yaŋ kulɛ cop kɛ 500 ɛmɛ. Min lɛ nɔ bi yaŋ bɛ wä kɛ gua̱a̱th in te naath thi̱n in te di. Ti̱ti̱ ka̱ ɔ kɛn ɛ moc gua̱a̱th cäŋ ëëdan ëë dee wëë kɛ kɔ nyuur thi̱n. Cua kɔ wä puɔth ɛ ji̱ dhɔaar ɛmɛ kɛ thothiec ci ni takɔ thi̱n. Wäkɔ jiɛn wä duɔlɔ kɛ gɛ̈ɛ̈dɛ cia nɛn tɛɛrɛ thɛɛl i̱ jɔɔc in ëëdan kɛ yom ɛ ji̱ mɛ. Mëë cakɔ wee bakɔ jɔw wä döökɔ bä nyuur cuɔ ji̱ kɔn ti yaat cuɔkɔ bä tekɛ kɛ gak kɛ kua̱rkiɛn ti ca kuany ɛ kɛn. Ku nɛy rɔ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba rɔ wä guir. Ba kua̱r tin ca la̱th lät bakɔ yo̱ ben, bakɔ yo̱ ben nööŋ bakɔ kulɛ ben duɔl kɛɛl kɛ kɛ. Cuɛ bä kään ɛn yom ëëdan ëë la̱rä yɛ bakɔ wä duɔl thi̱n kakɔ rɔ luäŋ kɛ duɔl. Ja dööp bɛ rɔ kulɛ luäŋ kɛ yom ji̱ mɛnɛ mɛ kɛ ɣöö bakɔ ŋuɔ̱t ba kɛ wä la̱th gua̱th ni kiɛn. Ŋuɔ̱t kɛ ɣöö yaŋ nyaal mä ca kap kɛ kɛn ɣɔk ti 65 tin ca gɛr. A ɣöö ba yaŋ kulɛ jakä 200 kɛn ɣöö ba jakä 500 kakɔ wä nyuur thi̱n. Nyamɛ ya rueet kɛ kɛn ɣɔk kɛ da̱a̱n diɔ̱k tin la yuɔr kɛ piny. Ɛ ɣöö ba yaŋ kulɛ jakä 500 kɛn ba jakä miliar kakɔ ni wä nyuur thi̱n. Nyamɛ ya ka̱p yäär kɛ kɛn ɣɔk kɛ ti jiɛn kɛ kɛn ɣɔk kɛ da̱a̱n rɛw. Kɛ karamdɛ kɛnɛ thi̱ji̱n. Bakɔ wä nyuur thi̱n ɣöö yaŋ ba jakä kä 500 kɛnɛ wä bi la miliar kakɔ ni jiɛ. Gua̱dɛ mɛnɛ pathi kä ti ca wä gɔ̱r ti. Ram mi yiëë luk mi go̱o̱r ɣöö bi yio̱o̱k kä ti miliar bɛ kä bɛ luk. Bɛ yio̱o̱k kä ti 150 bɛ kä yuɔr piny. Mi wa jɛ wä jiɛ tɛ duer ram min cikɛ luk kɛnɛ jɛ. Ba yio̱o̱k kä ti 150 ba kä nyɔk käm jɛ kɛ ɣöö ram ɛ kaltan. Ɛŋu bɛ ran pal ɣöö bɛ luk wä yiɛth ɔ kä ŋäc jɛ go̱o̱r jɛn ɛ yio̱w. Kä yio̱w tekɛ la̱r mi jiääk. Gɔɔny ɣɔ̱k kä nyaadu bi ɣɔ̱k ku ti bi yaandu bi ya bi ɣɔ̱k ku ti 1500 kiɛ 150 bi yuɔr piny. Ba ɣɔ̱k ku ba kä wä ka̱m ji̱. Mi wa ji̱ wä jiɛ ci thilɛ mi go̱o̱ri kä ciɛ nyaadu ca ɣɔ̱k ku diaal ka̱m. Mi wa ji̱ wä jiɛ ci ɣɔ̱k ku ti 65 ci kä naŋ. Kɛn diaal kulɛ wee ɛn walɛ mɛ ci ɣɔ̱k cop kɛ 500 mɛ. Kɛn ɣɔ̱k ti 65 tëë kɔn yɛ kuɛ̈ɛ̈k. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba ŋä nyɔk ɛ muɔc ɣɔ̱k kɔ̱kiɛn. Mä kiriɛ moc bän bi yio̱k ku pɛn ji̱th ɛn i̱ la lar kɛ ci ŋak yio̱k ɛ pɛn ji̱th. Ɛn jɛ nɔ yio̱w tin ci pɛn ji̱th kɛ yio̱w ti luuk ni ŋuan. Cu yio̱w ti luuk ni yaŋ. Yio̱w ti luuk ni ŋuan. Pɛ bakä ka̱m ji̱ cu yio̱w ti luuk ni yaŋ. Mi wa ji̱ wä däk kɛ luk bi yio̱w ku pɛn ji̱th. Cakɔ bi nyɔk luc ji̱ kɛ ɣöö yi bä lak kä dhip ciɛ lɛp. Ti ti kɛ kɛn tin go̱o̱r kɔn ɣöö ba wä nyuur thi̱n kakɔ ni nyuur thi̱n ɛn a ciaŋ nɛn kɔn lanyɛ. Kɛ ɣöö duɔl tëë kɔn tëë cakɔ duɔl kɛ cu mal ɛ wanɛ kɛ ta̱a̱ mëë dee kɛ moc nɛ nɛ kɔn tha̱a̱p. Ri̱i̱n ɛ tin tekɛ thi̱n ŋotdɛ mä thilɛ räт mä ca ni luɔc kɔ kɛn. Ɛn walɛ yi kuäär ma puɔth i̱ yɛ nɛ mun lany ruac. Cɛ jiɛɛn cɛ wä ɛn thɔ̱ŋä kä cun ɛn la ji̱n. Ca läc nɛ thɔbaak ca kuany ci nɛy tin lät thi̱n ɛn wani Abdhalla Mathiaŋ Kiɛl Ŋök kɛ mun lany ruac. Kɛ wut mɛ ya cɔl ɛ Jɔ̱ɔ̱n Dhieec Jɔ̱ɔ̱n Kamtha kä Mayɔm. Kɛ ram ɔ dɔ̱diɛn ɛ ca lɛ nyɔk jiäk ɛ kɛn ɔ. Kä Nuäärä tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k te Ja̱a̱ŋ. Tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k te tɛ̈t kɛ ram kɛl. A thap ram min ca ji̱ thia̱. Kä ca ŋä nyɔk ɛ nopä ɛn ɣöö läärä wur mi cɔal ɛ Joseph Nakol ɛ Nur. Kan lo̱c in te gaat fi Khartoum inä. Taali. Ɛ can te mäthɛl a walad al waw. In te muthul piw. Lo khashet fi askariya. Dɛrin badalak. Yɛ gɔd yamsik al mahal al in te kunta gaad fiu sultan bital Waw. Sultan Waw. Joseph Nakol Nur. Go̱o̱r kä ji̱ ɛ 30 10 walayat. Te ji̱ ɛ can tahathar ɔ te ji̱ dhol badilek. Ɛ can shakal mana sawa. Ti̱ti̱ kɛ kɛn tin kɔn in nhɔakä ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɛ Nuäär mal mi gɔaa. Talpon ɛn täämɛ yɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ lith tɛ ta̱a̱mɛ la gääk rɔɔdɛ. Tɛth lɔaac in bapɛ lar jɛ kɛnɛ cuak cuak ti kɔn wäk rɛy wecdan kä Jubɛ. Kɛ nadham in go̱r kɛ ɣöö bakɔ la̱t kɔn nɛy tin ta̱wä kä Khartoum ɛn wanɛ. Kä bi yo̱o̱ mänä gua̱th diaal tin tia̱a̱ thi̱n tin cia kuën nyiet ŋa̱r ŋa̱r yɛ Nuäär community. Ti lɛp kɛ bap kɛ yio̱w ti 100. Bal kɛ tuur ɛ a kɛ yio̱w ti 100. Tharbet kɛ yio̱w ti 100. Wäŋ ciöörä kɛ yio̱w ti 100. Ji̱th mi̱eŋnä kɛ yio̱w ti 100. Duanynä kɛ yio̱w ti 100. Bia wee dua̱cä kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn naan wä li̱m. Kä naan ɛ wä lum biakä jiɛ yɔ cop kɛ miliar. Kuɛ cop nhökä nhök mi cakɛ ko̱o̱k. Kanɛ mɛ ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mëë la nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä rɔ mëë dan kɛ ɣöö bikɛ kuɛɛn. Ca cä ko̱o̱k kɛn ko̱o̱k ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kɛnɛ ɣöö täämɛ kuën göörä ɣöö bia män tin ca rɔ ma rɛy kuën pen kɛ gaat kuën ɛ kɛn banɛ kɛ ka̱m raar. Rɛy luɔ̱m nyiet. Ɛ nyier jiɛc ɛ law ni pua̱ny nyiet. Kɛ ɣöö kä ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëë dan ɛ cieŋ mi ca moc thunur ca kuɛn cɛ la man thuk. Lo̱o̱ kua ri̱c näk kɛn tɔ kuën tɔ ku ka ŋa̱a̱n tɔ kuën tɔ cɛ wäk. Wäk ni pua̱ny nyiet ɛ tɛny. Mi ba rɔ go̱o̱r nyam kɛl mi del ɛ nɛmɛ kueckɛ ruac mi kɛ gaat ti tɔ̱nä ba nyam mi del kulɛ kuany kɛ ɣöö bɛ kuën bɛ wä bɛ luɔ̱m bɛ wä mathalu. Luɔ̱m mɔ mëëdan tëë la naŋ kɛ thi̱n. Go̱o̱rä mi cäŋ niɛn biɛth thilɛ biɛth mi naŋ kɛ thi̱n. Pap wä ni yi̱k kɛ bi ji̱ kɛn däk piny ɛmɔŋ thiëëp kɛ bämkiɛn kiit kɛ wäth ni cärɛ wanɔ bikɛ däk piny luɔ̱m thuɔ̱k. Run ba na pärä wa ɣɔ̱ɔ̱k wiaa kiɛ ba wëë ɣɔ̱ɔ̱k ba i̱ moc kɛ niɛn. Täämɛ yi luɔ̱m ca mɛ kɔakɛ kɛ yio̱w ɛ nhöw puɔ̱nydɛ cakɛ jɛn ɛ köök. Why? Bɛ moc ŋuɔ̱t kä ganun ɛ ɣöö ji̱ ram mɔ mɛ ba nyaadu lom kɛ yio̱w ri nen miliar. Ŋäcni jɛ ɣöö mɛ wä kuën wä kään cɛ rɔɔdɛ lot. Bia miliar luɔ̱c gua̱ndiɛn. Nhɔakä jɛ lo̱kä jɛ kɛn 30 la dhim bä go̱r ɛn ɣöö bɛ lät. Kɛ ɣöö täämɛ ta̱a̱ min ci tekɛ yɛ nuäärä tin go̱r ɣöö ba la̱th wi̱i̱dun ɛ gɔaa gɔaa. Ɛ ɣöö yio̱w da̱kä nyɛtdiɛn kɛ ma pa̱a̱c ba wee cikɛ yio̱wnun cikɛ lät. Kä mä kakä yuɔr piny. Ca muny nyal ram mɔ bɛ pen mɔ kuɛl a wee yuɔr kä piny cikɛ thuɔ̱k ca naŋ läth kä jiɛm ni kɔn yan kɛ thum mi̱eth ɔ ba ilan ɔ cikɛ yio̱wnu. Ti dee nyam pen kuɛn dee a kɛn ma kuɛn radiɛn duŋ pek yio̱w kɛ tëë kɔn ba kam nyɛ ɛn thir ëëdan. Canɛ nɛn mi luni ɣöö canɛ kui̱ kä ji̱ ram. Canɛ ciaŋ jur tin kɔ̱kiɛn canɛ jakä bɛ aduundan. Ci thiak nuäärä cɛ rɔ jakä wëë raar rɛydan. Ɛnɔmɔ cɛ nɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ te thi̱n go̱o̱r ɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ ka̱m raar kɛ ŋuɔ̱t. Ji̱ ram mi bi ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi ciaŋ nuäärä mëëdan ɛ ba gɛr ba nyal lom. Kɛ yio̱w ti cuɔp ɣɛy inen miliar ŋäcnɛ jɛ ɣöö mi wä kuëndun wä kään yɛn ɛ kɛ nɛy tɔ̱. Bikɛ piɛk ɛ yio̱w ti inen miliar bakɛ luɔ̱c gua̱ndiɛn. Kɛ ɣöö da̱kä kä gueth mi ci te thi̱n yɔ̱ŋ niɛn ni a länä kä ciɛ ŋäc. Bakɛ mar cuŋni. Wec nuɔ̱ɔ̱rä yɛ tekɛ puɔth ɛn te ti pa̱nyɛ kä puɔth ɛ biɛ kap kɔn kua̱r cuɔ̱ŋ. Ruac mɛ bia garaar ɛ dee liŋ mi wakɛ wä nyuur thi̱n kɔn 16 kɔnti kä nuɔ̱ɔ̱rä diaal kä Tum Amatin. Kɛn nhɔk ɣän go̱o̱r ɣöö den ɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ kɛ nuäär mal mi gɔaa Teresa. Mal mi gɔaa lo̱ŋ nyam mi gɔaa ci jäny can jɛ. Ci jäny can jɛ. Malɛ ro̱lun ɛmɔ. Malɛ mi gɔaa lo̱ŋ buth bum buɔ̱m ruac. Malɛ mi cuec. Ti̱ti̱ kɛ kɛn tin go̱o̱rɛ ɣöö banɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɛ nuäär mal mi gɔaa tɛth lɔaac latdä ni jɛ. Kɛnɛ ɣöö göörä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ waŋdan lɛp. Kɛ mal in ci da̱k dhɔran täämɛ kä Jinub Sudan. Ɛ ma kuec lueth ɛ ba ŋut ti ji̱ diɛn ɛ ka̱m raar. Ti ba na jakä ba selection ba lär kiɛ ba kuany ba tok kɛ jɛn pay wäär rɛw. Cɛ dee mɛ kään kɛ jɛn thɛn 2026 ɛmɛ. Duŋ pek ɛ ɣöö ca wee ba ma cɛ rɛk lɛɛl ɛ kɛ ŋun ɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ wee cikɛ lät. Kɛ ɣöö jɛ ram mi te ŋuɔ̱t tëëdɛn te ti pa̱nyɛ. Kɛ kɛn tin kɔn in wäk ɛn tɔ̱. Kɛnɛ ɣöö kɛ kɛn ni̱n tëë bäk tɛkɛ gaat ti ca thol tëë latdä cäŋ ëë ta̱a̱ wi̱i̱ yio̱o̱m mi̱i̱ kä wanɛ mɔ ëë nɛn ɛ ɛn ëë danɛ thuɔ̱k. Tɛkɛ gaat ti cuɔp ɣɛɛ 120 ti ca nööŋ kä Rɛmbek. Gaat ɛ tɔ̱ wa naŋ kä duel gɔ̱rä kua kä lɛ nyɔc jiɛc kä ni̱n ɛ tëë wäk tɛkɛ gaat ti yɛ liŋ ɛ thuɔlkɛ kä Jinub kɛɛliw ɛ yiëë kɔnti. Ɛ tɛkɛ gaat ti jɛ na̱n dhieec. Ɛ yiëë kɔnti a wä tɛkɛ gaat ti jɛ na̱n dhieec ti go̱rkɛ wä ba naŋ duel gɔ̱rä kä Rɛmbek. Kä yɛlɛ tɛk gaat ti tuanɛ tiɛthä nɛ ti ya liny ca la̱th ria̱thni ti cuɔp kɛ kuɔ̱r. Mɛ te 60 ti ca juɔ̱r ba̱thnä ti nööŋ kɛ kä Rɛmbek. Bakä bäŋ käpnä kɛ wudut Uganda, kamä Sudan kɛnɛ kamä Jinub Sudan kɛnɛ Uganda. Nɛ yɛ tɔ̱ wa naŋ kä duel gɔ̱rä.